Well, have a real relationship with a person that goes on for years. That's completely unpredictable. Then you've cut off all your ties to the land and you're sailing into the unknown, into uncharted seas. Tervist, Moongold Productions siinpool. Et oleme hetkel Lõuna-Eestis, Kassilane kandis. Millega me just hetkel tegelesime on see, et me ehitasime saunakerist. Meil on selline deluxe presendi saun. Kusjuures mitte siit väga kaugel, ütleme mõnekümne kilomeetri raadiuses, me plaanime ka järgmisel suvel teha ühe ülivinge filmi. Nii et siin on väike teaser teile, et film on tulemas. Moongold Productions tegutseb. Tänases videos tahaksin rääkida oma lemmikfilmist. Kui ma hetkel nüüd mõtlen, millise filmi valiksin mina nagu täiesti number 1 lemmikfilmiks, siis see oleks 1981. aasta film nimega My Dinner with Andre. See on siis film, mille režissööriks on Louis Malle ja kus mängivad 2 draamataustaga näitlejat. Nendeks on siis Wallace Shawn ja Andre Gregory. Selle filmi puhul tasub kindlasti rääkida veidi saamislugu ka alguses. Seda filmi peetakse üldiselt arthouse filmiks. See tähendab seda, et tegemist on küllaltki eksperimentaalse lähenemisega filmitud teosega. My Dinner with Andre on küllaltki polariseeriv film selle koha pealt, et kuna ta on oma loomuselt eksperimentaalne ja väga low budget ja tegelikult ma ütleksin, et see film paikneb kuskil telelavastuse ja kinofilmi piirimail. Et kuna Andre Gregory ja Wallace Shawn mõlemad on olnud lavastajad ise, siis nad lähenesid ka nagu nii näitlemise kui stsenaariumi poolest sellele asjale väga teatraalselt või sellise nii-öelda draamakunsti nurga alt. Et tegemist on filmiga, kus sisuliselt kogu tegevus leiab aset ühe laua taga, kus siis 2 inimest vestlevad oma vahel. Wallace Shawn ja Andre Gregory tulid mõtte peale see film teha lihtsalt vestluste käigus ja lihtsalt nende vestlused tundusid neile nii huvitavad ise, et nad panid kirja oma juttu nagu sellises filmistsenaariumi võtmes. I mean, my mother knew a woman, Lady Hatfield, who was one of the richest women in the world, and she died of starvation because all she would eat was chicken. Kuigi nad mängivad nii-öelda filmis ise ennast, siis nad lähenesid sellele ikkagi sellise nurga alt, et need on tegelased, kes on nende enda põhjal kujundatud, aga need ei ole ikkagi 100% päris nemad ise seal filmis. Ega nad alguses selle stsenaariumiga midagi väga peale hakata ei osanudki, sellepärast et see tundus nendele endile ka selline küllaltki keeruline projekt, et kust üldse leida nagu rahastust ja režissööri, kes oleks nõus sellist asja tegema. Neil vedas siiski väga, sellepärast et nad sattusid ühele peole New Yorgis. Et nad mõlemad olid teatriinimesed, nende tutvusringkond oli väga lai. Nad sattusid ühele peole, kus siis juhuslikult oli üks inimene, kellele nad juhuslikult sellest stsenaariumist rääkisid. Ja too tundis siis sellist prantsuse uuelaine arthouse režissööri nagu Louis Malle juhuslikult. Ning oli siis mingisugusel päeval Louis Mallile sellest filmist jutustanud. Ning ühel öösel täiesti ootamatult Louis Malle helistas ning ütles, et mina 100% tahan selle filmi võtta linti, sellepärast et mina lugesin seda, see oli parim asi, mida ma elus lugenud olen ja täiesti nagu nuttis toru otsas, ütles, et see tuleb ära teha. Ja ma ütlen, Wallace ja Andre olid mõlemad sellest šokeeritud, aga käiku see projekt läks. Ja ega seal tegelikult väga raha taga ei olnud. Selle filmi budget oli alla $500,000. Seega juba algusest peale tuli leida selliseid säästlikke lahendusi. Ja tegelikult filmi stsenaarium võimaldas teha selle väga low budget. Et nagu ma mainisin, siis sisuliselt kogu film leiab aset ühe laua taga. Et tegemist on siis restoranis stseeniga, kuid see filmiti siis mitte restoranis, vaid ühes mahajäetud hotellis, kus siis keldrikorrusele tehti selline nagu fake restoran. Räägin siis filmi sisust ka. Et Andre Gregory ja Wallace Shawn istuvad siis laua taga, söövad õhtust ning vestlevad. Wallace ja Andre ei ole üksteist näinud juba pikki aastaid. Ning tegelikult Wallace on ka Andreiga kohtumist vältinud, sellepärast et Andre on selline iseloomult väga eksperimentaalne. Talle meeldib mööda maailma ringi rännata ja igasuguseid hullumeelseid asju ette võtta. Wallace aga on väga kodune inimene ja selline 2 jalaga maa peal. Tema elab New Yorgis oma sellist tavalist linnainimese elu ja teda nagu ei kisu üldse selliste asjade poole tegelikult. Ja selle temperamendi vahe on ka see, miks Wallace siis sellise pigem introvertsi inimesena vältis Andreiga kohtumist, ehk Andre oli ka varasemalt ühendust võtnud. I was beginning to realize that the only way to make this evening bearable would be to ask Andre a few questions. See vestlus, mis neil aset leiab, ma jaotaksin selle 2 segmendiks. Esimene segment on siis see, kus peamiselt räägib Andre ja Wallace lihtsalt kuulab ja vahepeal ütleb okei ja siis Andre jätkab või jutustab mõne teise loo.
Ning siis see teine segment, see tagumine, kus siis lõpuks ka Wallace hakkab rääkima enda arvamust avaldama. Et see film natukene muutub hoogsamaks siis, kui hakkab tekkima rohkem dialoog. You think maybe we live in this dream world because we do so many things every day that affect us in ways that somehow we're just not aware of? Kuid ma ütlen, see jutt, mida räägib Andrei ja kõik need täiesti uskumatud asjad, mida ta on erinevates riikides, erinevatel aegadel üle elanud. Et seda on nii vinge kuulata ja see, kuidas ta suudab maalida selle pildi sinu silme ette lihtsalt oma jutuga. Just a few days ago, I met this man whom I greatly admire. He's a Swedish physicist, Gustav Bjornstrand, and he told me that he no longer watches television, he doesn't read newspapers, and he doesn't read magazines. He's completely cut them out of his life because he really does feel that we're living in some kind of Orwellian nightmare now, and that everything that you hear now contributes to turning you into a robot. Me näeme siin väga huvitavat sõpruse dünaamikat. Just see, kuidas need tegelased üritavad üksteist mõista ja esitavad oma argumente, maailmavaatelisi argumente, rääkides siis eksperimentaalsest teatrist, elu mõttest ja nii edasi. See kõik on ülimalt kaasakiskuv ja mõtlema panev. See on tõesti selline film, et sa veel pärast mitu päeva mõtled järele kõikide nende asjadele, mis seal juhtusid. Ja iga kord, kui sa seda filmi vaatad, siis mingisugune detail jääb meelde, mida sa enne ei pannud tähele, mis on huvitav. Et see film on nagu rännak selle koha pealt. Et rännak läbi kahe sõbra vestluse. Ja hiljem ka Wallace Shawn, see näitleja, on öelnud, et ta ise nagu ei vaata seda filmi, kuna see tundub talle nagu liiga realistlik. Et Andrei Gregory ise võtab seda asja nagu palju rohkem naljaga, et seda võib vaadata küll hästi lõbus film, mis me tegime. Et mulle tundub, et Wallace Shawn pani päris palju ise ennast sinna filmi. Et isegi nii palju, et seda ennast nagu lõpuks häiris. What is that? It's a sort of pate, light, made of fish. Does it have bones in it? No bones. Seega ma olengi huvitavas positsioonis, et kas soovitada seda filmi inimestel vaadata. Et tundub nagu veider oma lemmikfilmi mitte teistele inimestele soovitada. Aga ma kujutan ette, et see on tõesti selline film, mis mõnel inimesele võib-olla ei istu just seetõttu, et see ongi nagu nii minimalistlikult filmitud, et seal ongi ainult 2 inimest, kes räägivad. Et kui on tõesti sellised inimesi, kellele teater ja telelavastused ei istu väga ja kes tahab nagu sellist hollywoodilikku pauku ja mürtsu, siis see film ei pruugi üldse meeldida, et ma saan täiesti sellest aru. Aga kui te olete sellised, ütleme, filosoofia huvilised või sellised, kellele meeldib väga teatris käia ja just näha seda, kuidas mingisugune näitleja siis suudab tundide kaupa mingit väga huvitavat tegelaskuju kehastada, siis ma kindlasti soovitaksin seda vaadata. Now, you can easily see, because we're talking about group trance, where the line between something like this and something like Hitler's Nuremberg rallies is in a way a very thin line. Et ma usun, et see film jääb sama hästi meelde nagu väga hea raamat ja tekitab väga palju mõtlemisainet. Et sellised mõtted siis filmist My Dinner with Andrei ning Moongold Productions asub vaikselt uuesti ehitama, mis on meie põhitegevus muidugi. Näeme!